we are here to bridge that gap. now, for a certain amount, you can work as fast as you can, focus as fast as you can, save your time, and then expend your energy on what matters most, like family or experiences. Diba? hey, guys, john here, and yeah, nandito ulit tayo the code co-working space. in this video, we will be uh, answering questions about co-working or co-working space we will be again we will be answering most frequently asked questions so the first question we have here is that what is a co-working space a lot of people come here and they, they ask what is a co-working space what does it do and then i typically paralang mabasmas mabulisoma explain um, I typically uh, answer the question by saying, "Para kaming computer shop, but without the computers." Yeah. So basically, we're like a computer shop in a sense. Now we provide tables, uh, air-conditioned space, and internet, but without the actual device or the actual PC. Co-working space offers you a space uh, for you to work using your own devices. Uh, actually, kung babalikan natin way, way back, ang tawag talaga sa mga co-working space before they are called co-working space is hacker space. Right? Uh, hacker space in a sense that ang usually na nagsasama-sama sa si isang bahay or sa si isang workspace is mga developers or mga programmers. That's why they are called hacker. Hacker space. Diba? So, that was way, way back. Uh, early nineteen nineties, the earliest one that was recorded is around nineteen ninety five. Uh, I think it's part of Europe. Na ganin yung practice nila, and then they were adapted by the Westerns. It's a shared space wherein you can collaborate and you can work uh, together with your colleague on finishing a project, right? So, naging, uh business practice yah. Nung pumasok yung around. early 2000s, 2006 up to 2015 uh, is na adapt na siya ng mga commercial spaces that offers the same uh, privileges but for a wider range of uh, businesses. So hindi na lang iisang uh, group of people yung gumagamit ng workspace. So it's a multiple uh, companies na yung gumagamit ng workspace. Multiple startups per se and then eh nga, they can also collaborate with each other and, and that's the main essence of um co-working space so naging popular siya dito sa Philippines or mainly sa uh, Asia Pacific noong around 2014 so ang boom talaga ng co-working space sa atin dito sa Pilipinas is around 2014 to 2017 and it's just recently na na no open din yung idea ng co-working space sa neighboring Uh, provinces like meron na ngayon sa Laguna, meron na sa uh Bulacan, sa Cavite, and here sa Rizal meron din couple of numbers. Couple numbers of um, co-working spaces, especially in uh, around Antipolo and Cainta area. Next question. Is it co-working or co-working? Um okay. So ngayon, paano ba daw i-spell yung co-working? May dash daw ba or wala? So basically, yung yung way talaga ng pag describe sa uh, co-working is parang co-owner. So, may prefix talaga, yung ginagawang prefix yung co as in uh, owning together. Pero in terms of co-working, this is uh new uh, new term eh hindi siya hindi siya owning the same work. So hindi siya co-work, right? O co-worker that you are working together at the same project. Hindi na siya ganoon eh. So so it's co-working because we are working together on different projects. Like being alone together, parang ganun yung main concept. So if you if ever na mag niyo yung co-working as a co-working space versus co-working as a co-worker on the same company, then yung coworker or coworking working on the same company has the dash uh yun naman co-working as in co-working space is walang dash what types of co-working spaces Or what are the types of co-working spaces um marami eh. uh, actually co-working spaces have evolved in a sense that alam niyo kung sino talaga yung market ng coworking space na yun so Whereas, for example, here in coworking, uh, Code co-working Space, we are more of an open-type uh, workspace. Like, as you can see, walang masyadong division, walang masyadong partitions. Right? It's all open tables, uh, upo ka lang dun and then work together. Um, more like a coffee shop style but with the perks of being in an office. So yun yung, yun yung pinaka-concept namin dito. So, there are also others that are uh, more private workspace. Sino naman yung talagang per room or may, meet, may meeting room, meron talagang maliliit na cubicles, uh, if that's your thing. Uh, meron din tawag, uh, meron din tinatawag na industry-specific. Like, uh, merong co-working spaces for woodworking. Like, lahat ng kailangan mo for woodworking is there. Lahat ng parts for uh, mga kahoy, lagare it's all there. They're considered still co-working space, but specific to that industry. So for us, uh, we are also specific in an industry that works in with uh, technology or with computers. mga tao na kumantisamen are mostly either programmers, uh, designers, game developers, and whatnot. Um, so yeah, uh, we are tailored specifically for those kind of people. Meron din tinatawag na venture types or incubators wherein they are hosting, uh, they are like a private workspace or an open workspace but they are made specifically for those that are uh, starting up with a business or coming up with an idea of a business. So sa ventures or incubators, doon pupunta yung mga tao na naghahanap ng investors for their specific uh, business idea. and then na lang co-working angel investors or uh, mga vc, uh, it lessens the uh, overhead expense ng mga starting up business since they are not really paying for a uh, space, talaga or buying their own equipment. they just go in a co-working space and then everything's ready for them and they just have to focus on the work. let's answer another question. what are the five biggest advantages of co-working? Actually, this, this is not a video <laughs> to um, convince you to co work. Uh, again, co working is made for us to be more of a productive type of remote worker. So, ginawa si co working space, which is code uh, for those that are working from home or hybrid workers or remote workers. to lessen the financial burden of uh, working and at the same time, uh, focus on the work itself. Why? Um, because first and foremost, kapag nag-remote work ka, there are a lot of things to consider. Um, Unang-una, kailangan mong isipin yung uh, internet connection. So, usually mga required na Uh, internet connection is 50 Mbps pataas. So if you are, specifically if you are starting with working or first time ka sa industry, uh, medyo malaking shell out mo on a monthly basis for something that is unsure. ba? Diba? So parang magbabayad ka ng how much? 2,000 pesos and up for internet monthly. And then, Set up mo pa in place mo. So, you must have a specific place on the house, tables, extensions, and whatnot, uh, devices, right? For that, eh, for you to be able to work productively. Aside from that, need may consider yung location mo. Kung gaano siya ka stress free or distraction free, diba? And most of the time, houses are. uncontrollable mess in a sense na hindi lang naman yung loob ng bahay mo yung messy but neighborhoods uh, may nagbibidyo ka sa labas or may nagiinuman sa kanto and then yung kwentuhan nila rinig sa si inyo or may bumibiling yelo bigla sa bahay nyo kung nagtitinda kayong yelo and most of those distractions affects your productivity so work uh, co-working space uh, is supposed to fill in that gap na instead na pumunta ka ng, kanyan, taga binangonan ka, pero maingay sa binangonan. So, ang option mo is pumunta ng office which is in BGC or in Ortigas. And that was what? 3 uh, to 4 hours of travel daily. Kung good thing pa, kung wala pang traffic. Yung parang yung 3 to 4 hours na yun, anday mo nang pwedeng gawin doon on a daily basis, right? So, we're here to bridge that gap Now, for a certain amount, you can work as fast as you can, focus as fast as you can, save your time, and then expend your energy on what matters most, like family or experiences, right? Because you have compressed the time. Usually, it takes you for what full eight hours to finish this, because a lot of distractions. Like that, like that. and daming distraction, ganon, and internet, kasi residential lang. But when you come with us, um, co-working. Uh, commercial type na connection, high speed. Actually, uh, we are now offering up to 1 Gbps of internet speed. so kung kailangan mong mag-download, kailangan mong mag-kumuha ng mga malalaking files, mabilis lang. So, unlike kapag nasa bahay ka talaga, you will consume hours. Kasi usually, ang max lang nila sa bahay for download speed is uh, 20 Mbps. Kahit pa, yung 50 Mbps yung yung speed na kinuha mo for internet connection. So, ayun, I think I mentioned most of the things that are good advantage for a going in a co-working space. And disadvantage, siyempre, balance tayo, yun, hindi tayo pwede magano, is that kailangan, magbihis, kailangan mong bihis, kailangan mo lumabas ng bahay, kailangan mo pa rin mag-travel. We're just here to fill the gaps. We're just here to make you more productive. So then again, that's, I think that's about it for this video. Um, I hope you pick up a thing or two. Uh, medyo naninibago let si John in terms of recording video, because I haven't done this for a very long period of time Because kasi am nga on setting up business and doing uh, side hustles and whatnot, but as much as possible, I do want to make this more uh, frequent, mas, mas mapadalas para mas ma-exercise natin yung ating communication skills and whatnot. not. Uh, but yeah, thank you for if you reached this part of the video. I appreciate you. Thank you for watching and I'll see you on the next one. Cheers and God bless.